hi ci. Presbyterian te a tung pan a tui a mi bek tan ci sa kia tui pai kitak ziah hi ci. Presbyterian te a pulpit ah tui tak hi maw. Tua teng pan a hih Methodist ten tua hi zen kei in a cin RC te pawl Methodist pawl hi lo hi. Kua khat a tui pen tua pen a pai masa za kei tua hi kei 3000 peuhmah nai 20 le nai 4 ni khat sung kiphum zo lo ding hi. Tua hi koi ci kiphum hiam ci tui phum ciangin ei tui phum pen ei pau khen a pen tui sungah kiphum ahi maw. Tua nam thum bang pen mi a kipep lo kei. A koi pen hiam ci tua damo ko baptism a kici pen leitungah kithei zo lo tua vai a. Pentecost a tui phumna pen tui sungah kiphum maw, a tung pan a kihih maw, kitheh maw cih kuaman tel zo lo. Bang hang mi tu. Nungzuite kituat ciang a, nungzuite pen 11 khawng in tui phum ding hi leh tua 3000 pen zo thei mahmah lo ve. Midang zong ciam kul, a yang lo le a pau a kipia pen nungzuite. 11 te tun bek a thu a kinei. Judah siangkah zo nai lo. Tua ciang Pentecost in a kibuak takte pen lawmte bel lungam hi ta. Tui sung kiphum thei lo ding ci, tui phum dan hi lo, tui sung mah kiphum hi ci. Tui lo ei beng, a tui phum dan mah zong hi te ka hong ding, tui sung kiphum peuh ding. Bang hang hiam cih leh, i pu i pate beng tui phum ban na khang ding. Presbyterian bang le beng tui phum ding ciang a hi se lo, kisam se lo, hiam pai ding, kuang khat a kei pai ding. Tuni pa min ta pa min ta tui phum phum hi ta. Methodist te bang hi le pen hiam na ding na, kuang khat a sa te na, thei ya le tui phum. Tua teng khempeuh nam thum ding, nam thum ding tu bang. Tua Pentecost le mi 3000 pianthak takteh leitung khempeuh gupkhiatna tawh hong kitheh a, hih thulakpa pen ama min pen amah a om nawn lo a, a thuneihna pen, a thulakna pen tuni ciang dong ei teng tua dam lai, Topa min na. Tuni a i la, i gengen, i mission i cihcih pen hih thulakpa i min i khiat lai ta. Eite tawh om khawm, eite hong gumpa, tua gupkhiatna thu pen kuan thei ding, leitung mi khempeuh tangko un a cih pen kuan. Tua tungtawn a amah hong piak thupha khempeuhte pen Topa lungdam sia maw. Nangmah minthanna ding thupha te hong zangsak ding. Ka awsiatna te Topa nangmah minthanna ding hong zangsak ding. Mi ka hanthot siamnate, tun papa bang ding leh aman gen den a, a mawtaw sia vai bang gen leh, ei zong a sia hi, kei bang gen leh, gen tektek leh ama i gen dan khat, i zak dan khat nuam leh ama a pehtawi dan ci ni. A mi zak dia gen dan khat siam sia maw. Ei khawng leh bung bung bang bang sa ni maw. Tua na lak kiba ding mi khempeuh lo. Khat le nih bek Pasian. Pawlkhatte hi hi lian le la hi lian bang a Pasian zatna khat. Pawlkhatte hi bel bel hi bel bel bang a Pasian zatna. Music um mahmah Pasian zatna. Thugen siam mahmah Pasian zatna. Ba, ei zatna te ko. Pasian hong zat theihna te ko. Kei Pasian zat kei ci kei. I kizat theihna. Gen den a i biakpiakna. Pasian mi zat hi ngei ci ka kin pa sa sual le pawl mi ni kua tek ta. Ka zi pa sa mu hen la, ka ta teng mu hen la. Ya pa pa mu hen la, pa da lo mu hen la. Khai boi mu hen la. San te ko mu hen la. Pasian te mu ni ve kei pawl mi sia un kai le ka mi jo. Pasian ei mun te ko pia. Piakkhiatna tawh maw, i aw tawh maw, mate bang tawh maw. I theihna tawh. Khat vei te pawlpi bel hoih ding nei tuan a, sawma khat mai ding kikal kei hanthawn kei maw. Kei sawma khat pia lote sih vui lo ding bang kici mai kei mah ha. Mansak mum lo te a thu a pen. A kammal pa tawh te hoih lo ding a bang ha. I nei pen i vekpi in kipum khat ni mate. I piakna te khawm ni, sem khawm ni a ci na. A sawma khat a man zo mahmah lo te bang kisuang kei leuleu pawlkhat te maw. Tua le sawma khat a man khia mahmah pen thupha zong mah hi. Inn lamah ka pawlpi uh pen inn 100 le inn 25 pha hi na. Sawma khat a man mahmah pen khat mah pe ngelhngelh pen 60 bang ve lak bang mah. A langte uh kiman zo lo, piattauh piattauh e. Hih tua 60 a lang bang a man mahmah pen hih pawlpi pen lamto mahmah le Pasian thupha pia lo mah. I pawlpi sungah piakkhiatna a han ngiat lo. Tua 60 te sung pan mah va leng la leng na niangtui man ding. Na tua ding ei kei mah mawtaw met kei niangtui man mai len la. A niangtui man den lo te niangtui man kipian. Ni khat in niangtui hai nga vai nek te vai dek bang se ngeu ngeu ta nia le. Te niangtui ta la khum thei ta bawk in maw. Te niangtui le khawl niangtui i dek na lian a dawn lian leng pen koi koi mah kilum leng nawn lo. Dim sitsen mah mai ca. Tua hai nga khit tak te bel a kizawm lian a i dek bang se kibang mah. Tua ciang nung a ei, biakna lamah a hanciam mite i panin ah nang koi ah Topa nong zang maw? Sawma khat i piak zawh kei lo, nang na sep thei na mun lo. I nidang a Tuiphum pawlpite, Tedim Tuiphum pawlpite pen upa khite in ah a zawng citciat khat in upa ngah bang hang mah hi ka hih ciang a. A ngah ciang a upa pawlkhatte pen hau thei lo mahmah. Tu lam upa lai pawlkhatte, Pa Khup, Nal Khup le Ra Khup te pawl nungta hi ci. Ko pa le ka pa Kam uh bel si khin in vai ngen in ah. Amah zong, yin tua kum pen amah pen sum kem ngai a. A lawmten pen, guai uniform bawl i te, hi pa pen mai zo lo i te, a dang khat tel pen yo. Ka pa kam ding pen, kam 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 tua pa. Ka ding a ban nei tua kim tua. Hi lo hi ve aw. Amah hi bang a om a, na lo tu na. I pawlpi vai na, sa va go la tua va hi un, vok va man un hong kici leh. No teng, gawng siang ding te, tua lai mun a mang tu man amah ding. Amah sep theih tua mun te hi, amah sep theih ding mun om hi, Pasian in ta le piak mun om hi, mawk pau ken lawmte aw a ci te kawl pau. Tua hi, i upa sung na aw na i sep theih dan kibang lo ve. A uniform zong lei zo, kan ta lei zo, kei lei pawlpi sum dang lei sak mai ni. Ahi zong amah pen kitel kei lei man, a kizat theih nading khat Pasian in thei ni. Bang hiam, khuado, lungdam bawl ciangin bawng gawh ding takte, tua bawng gawh a, a sum kua bawl ding na, na kho tawh, na puan tu si tawh dong pai nuam ding kisam, amah ahi leh bang pai thei pa ding leh. Ci-in a, a gup tinten mah, i hih theihna khat. Khatte hong thei hong kha ding teh. Ni khat ni teh, e that teh, et teh pen a hong that khat a. Pasian zat theih lo sawn. Tua ahih manin i thulak pai hong kilah zia pen. Eite a ding gumpa hong kilah ka hih manin tuni in a tua pen leng khua sungah hong suak a bang a nena khua sungah kisiangna pen in a. A mawk lai in lo in a, a lamdang takpi. I tawntung a ding thulak takpi. Pasian i ci-in a, i pawlpi pawlpi ciamteh a. Mite tungah genkhawm thei a, pawlpi dangte tungah genkhawm thei a. Hih Jesu pen a lamdang Pasian, mi Pasian tawh kibang. Nuntak tawntung na dia thu lak pai. Note pen sila hong ci nawn kei, note nidang a sila za. Bang hiam cih leh ama mite mahmah sal sungah na den na den thu mang lo. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite pen tate a hong koih a hong bawl ahih manin ah tuni lungsim ah hih gel ngaihsut a. Inn lamte in inn kiu suang a zang. Suang a kisit ciangah suang manpha zah dong a kiciam. Jesu pen na tawh kihel thei. Inn lamah, inn lam pawlkhatte in ah khuang pen lei sungah phut lo. Inn lamah papi pawlkhatte in ah thei lo. A mun a nop nak a, a nuai a khauh nak a leh suang pek lai tua tungah sing a tun lo. Tua a nuai a suang pen a inn kiu suang a kici lo, li dong a koih. In tua inn pen a nei hi lo a khin thei lo. A lam hi lo. Tua dan a inn lei sungah kiphum lo pen a, a phum lo pen a nuai a suang na pen a tua khauh mah lo. Ei lam. Tua bang mah in ah hih suang inn kiu suang a kici pen in ah a khiatna in ah Jesu pen i nuntakna inn kiu suang. Ei a ding mun muanhuai suangpi mate, suang tungah inn lam, senhal tungah inn lam ci thei mah bangin ah tua in ah hong na gen hi. Tua ahih manin tua pa a um mi khempeuhte kip tawntung ding hi ci-in ah Isaiah lian 28 a neu 15, 16na. Mate a um mite upna gen. Tua Jesu um mite, tua inn kiu suang a um mite, tua a min a lamdang pa um te, tua thulak a um mite pen kip ngiatngiat ding hi ci-in ah i upnate Topa in khatvei, Topa Jesu suahna lungdam pawite hangin khatvei thak suah in ah hong phawksak hen la, i pawlpi sungah picin semsem na hong suahsak ta hen. Amen. A lei vekpi in ah ding in ah la khat sa ni in ah, dimno in ah hoih na sak ka dongte la ken tel vat ding in ah tua sa zihziah ni in ah, tua khit ciangin ah lungdam kohna le thungetna tawh tuni biakpiaknate mansak ni leh. Iya, iya, kami mau mau bicara deh. Iya.